Turpuk jamita di minggu di pertanyaan atta bornon surat ma di Lukas 21 ayat itu kalau di Rusia sama nama di Rusia. Jadi di sukun nasida maibana min nama adigan ma masai guru jala dia matadana pabuala songkok mai alai ninna ibana ma jaga mahamu sotung diru hamu ay laddo narosogot manuluk warhu akan amudok auro nung dapat tikinai unang ma ikutton hamu nasida alai mulu dibege hamu barita niaka hamu suhon do hamu turun unang mahamu tarsonggot aidang terbaik sosonggo piju mulu alerang dope manegor dapat ajar lain las duduk mati nasida na hehe do sugut bangso maraloh bangso harajaon maralohon harajaon masa malalo akan abulun akka sahit bala marluat-luat nang haleon tarida ma akka panunggoti rodita dena balga sian lagi aletakan sumasar biakai takupon jala lilian nasida rohamu pasahaton na rohamu tuakka perguruan dohot kurungan gabe togi honon na hamu tujulo ni raja dohot panguhum humokok warhu las ima gabe dalam muna makatek dakonao on ma para teoteon hamu nasopola sare honom muna hian sitare sonom muna disi ayaw mangalehon tuhamu suara dohot habisuhon nasubulas alon nang halusan miyakka musumuna alay nang natoras muna hahaanggi si solho rodi ale muna do pasahaton hamu jala pamateon na deba sian hamu kosoman ni saluhut joma do hamu ala guarhu jala nasotupa mago sada obuk sian pulumuna marhide hite bege ni rohado madua hosamuna iro sahatna amang nang ra jani tahun ngasirin tabigi ale salam tu sombal nama tabigi hatani tuhani asalam tugu marurat ilagasar rohat tabi ia terpukul mabaritaot tiki na mengajari Tuhan Yesus di bagas joro. Jelas yang hatana umma naga di tema tuminggutan naro ima naroma arini Tuhan. Amang inang kuasa pola ikut di patoran Yesus atau di hati-hati di bagas joroi. Ahro sirna nagabi di patoran Yesus atanay molo taida do saya itu terpukul sian ayat na berjulu dari dama alani pangatusion halak Israel do hati-hai taringot daun nadinggan nabatulun holong na tulungan na joma terlumubi matu Tuhani tarida perjului taringot tu durung-durung dina babaru na pugusi ay didok rohan nasida ala gudang di sepatu paun naro mapeglas rohani Tuhani alay maridok Jesus taringot tu si dada gumudang habe dan dipasahatnya kana murai sian na dipasahat ni na babaru na pugusi ayak kana murai gudang ke dipasahat nasi anak kalobi-lobi na namay alay yang gudang babalui na magdaguhon siya sa luhut na natolak ni guguna
Ono isarana songsa halak nama ngelian pilihan 1 juta kurang na ale penghasilan 100 juta dapat dikomong si tuna asing 20.000 do ngadilean na ale bulat taberang penghasilan na pola 1 juta do sepintas kira na gumurang do persembahan ni sina perjulu 1 juta tu 20.000 udah tong perbandingan na ale malu tu batik kudo penghasilan nai 1 juta 100 juta orang saya dapat persen do saya darabuk nai nagai persembahan na apa sih salah senapkan ni 20.000 sen sisa juta 2% nah di pasar nai umudang do bagian dari pasar naik. Alai Tuhani mah namang gilai anggo hita jauh madang tu nagai mana ruyak kadong atta tado na toho nakane namang ada 20.000 namalas na dora namang adului ngudung-nguduna di pasar songoni nama dok asari on itu ani dong ulu kuin narohana tapi alin malas naro jadi yang naga itu kita masih turun kita buat karung atta jadi tahun yang naga senjata di kita lama naru ya karung atta ala itu kita sendiri dong asa kita mana manukku dirita nunga boha kita maka holongi dong atta joma terlebih mana makaholong itu hati kita mana memfoto na apa sahat ala takkas sebagai foto Tuhan namang muse di pangatusion ni halak Israel hati hai taringot tu napajunjokon bagas coroy ay di bebla siler pangatusion monojonjong bagas joro na jongjong ma bangsoy molo lam tu uli na bagas jorey lam tu uli na ma bangsoy gabi sibol do dibayan bagas jorey alaya hamari do Jesus tarimut tu si na Roma aka arina dan tinggal di si dua tu martidi naso kargaronna sudero namar kuarti si sidango si nadongan mananga hape naro si oportiyon nalau sal puru sadubu naso dari di Tuhan ini jala taingot ma amanginan Tuhan Yesus roto portiyon dan nalau pa jonjong joro ala itu ngalan ni jolmai do laho manugu-nugu jolmai doho palua hossa sian hamatean alani dosan alani jumulu manyan dirita tapature tapatama asudung sian har parohaun nasib tong kita tabo tuma mangalehon napato sireonota marado pundongata talungubi ma tutuhani urang maju molo las nirohatta di siala ni haulion nasian portibion nala hosal pura sudinai alai tahala semal salaguna hanguluan nama natungi ngampe ulis itu tu bagas joroi dang na umargai sian hanguluan na sora suda nang diparare di Tuhan ni dihita adi gaddo hari ini Tuhani mulut aja HP bibir tau dang dapat tara halusna
ada ngaruh kita na putosa. Jadang palai na rumikot amanginang. Alay songod dia mahita para didirita. Asa parsido mahita sugut na targuar jol mani Tuhani. Iman nagay parjabar kita do bongot tuhara jonne. Tumpen ang pinabangkit siyan hamati atta hita sugut. Na parsidohot mahita sugut bongot tuhara jonne. Asa aha man ni Jesus tuhita tayo majo siyan ayat na pawaluhon diduk disi jaga mahamu sotong lilu hamu ragam do tutua manginang si pamasaonna si taonot tari pertigon jalan manian tala ni sonare ragam ni bencana tersahiton songon kopi ton parporangon lam sulit dong ulu-ulu si dalam tar pertiyo. Alay jaga mahita, unang lilu hita. Ikon hot mahita di hapor seotta. Hot mahita makatidak kon ibena. Jalay kon si posituturo rohata tu ibena. Ay didok, songo diaya saplo basat sapulima. Nasopona sari hunum muna hian sitarossonum muna disi ayaw mangalehon tuhamu suara do tabisuhon nasubulas alon nang alusan yakka musumuna ima amanginang jami tahun di pasal Tuhan Yesus tuhita taringo tu na magbangon hapos siap taro magbangon diri ta sendiri asa jumulo mahita mangida tu dirita paturai tu dirita asa dungi tenggam masuli na taulan Tuhan isadiri nama na mangarazay kita songon nagirok na desa plalu jalan na sotupa mago sa dakubog siyang ulumuna jalan parpuli mi sa didok desa pusia mar hite bengek ni roharo malua posamuna asa tumpe gudang ragam di sihamolon si bulusota tong mahita mar bengek ni roha ay pakorhon ni sihamolon niro cupa hita adanya ton iro sahakna